Igal aastal jõuludeks kirjutan ma ühe ilusa jõulumuinasjutu ja neid on saanud juba päris palju, neid avaldatakse telelehes. Aga selle aasta jõulumuinasjutt on teile nüüd siin. Tulevikust tiksuv aeg. Kaugel Põhjalinnas, kus talved olid pikad ja jõulud alati lumised, elas kellasepp Otto. Tema väike pood kõrvaltänavas oli täis kõiksugu kellasid. Seal oli kuulda suurte seinakellade pendlik lõvinat, pronksist kaminakellade valju põksumist, eri suuruses lauakellade tiksumist ja kui vaikselt kuulata, siis ka taskukellade rütmilist sahinat. Kuid sel aastal oli poes midagi puudu. Otto naine Emilia oli vara kevadel haigeks jäänud ja nüüd, kui jõulud lähenemas, oli ta endiselt haiglas. Isegi kui seinakell lõi täis tundi, käraokell tegi kähisvat häält või tirises mõni ärataja, ei suutnud see peletada Otto südamest kurbust. Igal õhtul süütas Otto töötoas ühe küünla täpselt samasse kohta aknalaual. Nii kaua, kuni tuli põleb, mõtles ta, leiab aeg tee tagasi sinna, kuhu peab. Nii oli Emilia talle kunagi öelnud. Aga mida aeg tegi? Aeg voolas päev päeva järel minevikku ja iga kaduva päevaga tundis Otto end üha tühjemana. Ühel hilisõhtul, kui linnatänavad olid mattunud lume alla ja Otto hakkas poodi sulgema, kostis ukselt vaikne koputus. Seal seisis väike tüdruk, punaste põskede, karvase mütsi ja liiga suurte saabastega. Kas teie olete kellasepp Otto, küsis ta hingeldades. Olen tõesti, vastas Otto üllatult. Kas sul on mõni kell katki? Tüdruk raputas pead, ei, aga minu vanaema ütles, et ainult teie saate aidata. Ma olen Noora. Ta võttis taskust välja suure hõbedase taskukella. See on meie jõulukell, väga vana ja enamasti seisab. Ainult jõuludeks keerab vanaema ta üles ja siis mängib kell helisevat jõulumuusikat. Aga nüüd jäi kell vait. Vanaema ütleb, et see toob halba õnne. Otto võttis kella kätte. Kell oli raske, tõeliselt vana ja rikkalike graveeringutega. Aga midagi imelikku oli sellest tõesti. Tiksumist oli kuulda, aga vana kellasepa käsi ei tundnud tuttavat tunnet, seda aimdust helinast, mis justkui peaks kella sees tukkuma. Ma vaatan selle homseks üle, ütles Otto. Ära muretse, laps. Noora naeretas, kui ta nüüd korraks. Vanaema ütleb, et kui jõulukell ei helise, siis ei leia tulevik meie juurde teed. Ja ta heitis pilgu Otto süüdatud küünlale. Ma loodan, et teie oma leiab. Kui tüdruk oli läinud, jäi Otto pikaks ajaks kella uurima. Vaatas väljast, imetles tuhmunud sihverplaati ja peeni säiereid, siis avas kapsli ja võttis luubi appi, et uurida, mis toimub sees. Ja seal kella sisemuses, millest vaid kellasepp oskab aru saada, nägi ta väikest hammasratast, mis ei liikunud, kuigi oleks pidanud ringi jooksma. Ja seal oli ka veel midagi. Otto pühkis luupi, hõõrus silmi. See oli imepisike täht, justkui hõbe killuke öisest taevast. Sealt voogas seletamatut soojust. Ta sulges kella, raputas seda õrnalt, tegi uuesti lahti ja polnud enam midagi erilist, vaid hammasrattad, mis rütmiliselt nõksudes jooksid oma tavalist ringi. Ja siis see kell tema käes helises. Kell mängis oma jupikese tilisevat jõulumuusikat nii, nagu ühele väärikale vanaaegsele taskukellale kohane. Mis see siis oli? Ei leidnud vana kellasepp sealt miskit viga üles. Ehk tahtis kell lihtsalt meistri kätt, mida polnud ammu tunda saanud. Otto puhastas ettevaatlikult ära keerulise mehaanika, õlitas rattaid ja lõpsatas kapsli uuesti kinni. Kell tundus nüüd vana meistri pihus just sellisena, nagu pidi olema, lükates iga tiksumisega oleviku hetki läbi oma hammasrataste ja vedrude ikka mineviku suunas, ning olles valmis mängima oma muusikat, kui tulevik toob õige aja kätte. Järgmisel päeval viis Noora kella koju. Ja õhtul, täpselt siis, kui süttis taevas esimene jõulutäht, tõi vana kell kuuldavale oma viisi jupi. Nii selgelt,
et kogu maja täitus helinaga ja vanaemalt oli pisar silmi. Samal hetkel linna teises otsas hakkas Otto aknalaual võbelema küünlaveed. Otto vaatas kustuvat tuld ja tundis äkki maailma vaikset liikumist, justkui läbi tema enda tiksuks kogu maailma ajavoog. Ja siis helises telefon. Arst. Emilia seisund oli läinud paremuse poole. See peab olema ime, ütles arst, aga täna on ta esimest korda päriselt tugevam. Otto hoidis toru ja tundis, kuidas jõuluvalgus täidab tema südame. Vana kellasepp teadis, kell tiksub küll aja liikumist, kuid sinu enda aeg ei kao mitte eemale minevikku, vaid voolab su juurde tulevikust. Neid tulevikke on palju. Ole kannatlik ja siis juhtubki nii, et just see, mida oled kõige kauem oodanud, leiab su ise üles. Täpselt õigel jõuluõhtul, täpselt õigel tunnil, just siis, kui selleks on õige aeg.